بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه وذريته وآل بيته أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم. وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين والدهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين والمسلمات. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. Yang ke-12 daripada penjelasan rukun sembahyang, yaitu penjelasan salam. Sekurang-kurang salam itu assalamu alaikum. Nah, itu sekurang-kurangnya assalamu alaikum. Nah, itu. Yang lengkapnya itu assalamu alaikum warahmatullah. Nah, ditambahi. Baik sembahyang nang wajib atau sembahyang sunat. Nah, terkecuali sembahyang fardu kifayah. Nah, kalau sembahyang fardu kifayah itu ditambahi lagi wabarakatuh. Nah, sunat ditambahi itu. Kenapa? Karena itu membesarkan nilai bagi si mayit. Nah, ganjarannya, pahalanya gasan si mayit. Nah, jadi kalau kita sembahyang kifayah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ditambahi wabarakatuhnya. Nah, itu sekurang-kurangnya assalamualaikum. Nah, sah sudah tuh. Nah, cuma nang lengkapnya ya kah, assalamualaikum warahmatullah. Nah, kemudian kita salam itu dua versi. Yang pertama, menurut Imam Asy-Syafi'i, salam itu assalamualaikum, nah, kumnya ke kanan. Jadi, assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, itu. Kalau versinya Imam Ghazali, itu di muka kumnya. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, jadi alaikum, kumnya di muka. Nah, jadi assalamualaikum. Nah, kumnya ke sini, di muka. Nah, jadi bujur aja keduanya. Jadi, assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, itu versinya Imam Al-Ghazali. Versinya Imam Al-Ghazali. Nah, kalau Imam Syafi'i, ya kah, itu assalamualaikumnya batoleh ke kanan. Assalamualaikum. Nah, kumnya ke sini. Warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, kaya itu. Kalau misalnya kada batoleh kanan, toleh kiri, sah aja. Nah, kenapa? Karena batoleh ke kanan ke kiri itu hukumnya sunat. Nah, sunat aja. Cuman kalaunya kita batoleh ke kanan, toleh ke kiri, nah itu di dalam kitab Asrarus Shalah itu kita memberi salam pertama kepada jamaah nang di sebelah kanan kita. Nah, kalau kita sembahyang berjamaah dan kita memberi salam kepada jamaah nang di kiri, nah makanya kita batoleh. Nang kedua, kita memberi salam kepada para malaikat dan para jin nang di sebelah kanan, dan memberi salam kepada para malaikat dan para jin nang di sebelah kiri. Nah, itu tuh anunya. Munnya kita batoleh tadi. Nah. Jadi diniatakan kita memberi salam itu, "Assalamualaikum." Nah, kita memberi salam kepada jamaah, ya kah, nang di sebelah kanan, dan memberi salam kepada para malaikat dan para jin. Nah. Jadi banyak di masjid nih malaikat banyak, ya kalo, jin banyak, kita kada melihat. Nah, ke sebelah kiri mintu jua. Nah. Nah, kemudian salam itu ada sunnah-sunnatnya. Ada sunat sebelum salam, ada sunat ketika salam, ada sunat sesudah salam. Nah, jadi ada tiga sunat-sunatnya. Jadi sunat ketika kita salam itu ada tiga. Pertama, sunat ketika sebelum salam. Yang kedua, sunat ketika salam. Nah, kemudian sunat ketika sesudah salam. Sunat sebelum salam itu di antaranya adalah kita membaca doa. Membaca doa di dalam tasyahud akhir. Nah, ya nang diajari Nabi semalam. Yalah. Nah. Nang Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu, ya kah? Wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, antal muqaddimu wa antal muakhiru, la ilaha illa anta, ya kah? Nah, di dalam versi lain apa? La ilaha illa anta ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Ya kah? Dan seterusnya. Nah, ada versi di kitab ini, Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Nah, itu sunat sebelum kita salam. Nah, jadi di dalam tasyahud itu amunnya kawa jangan inggan innaka hamidum majid aja, jangan. Nah, dibaca doa nang diajari oleh Rasulullah. Nah, itu sunat hukumnya. Menurut Imam Syafi'i itu hukumnya sunat. Nah, sunat muakkad. Nah, karena Rasulullah nang melajari doa itu. Nah, kalau menurut Imam Ahmad bin Hambal, membaca doa di dalam tasyahud itu wajib hukumnya. Kalau nya kada membaca, sembahyangnya kada sah. Nah, itu beda mazhab. Nah, jadi bagus kita, nah, dibaca. Menurut Imam kita Syafi'i, membaca doa dari Rasulullah di dalam tasyahud ini hukumnya adalah sunat muakkad. Nah, sunat nang dikuati ngarannya. Artinya jangan kada dibaca. Nah, kemudian nang kedua, sunat ketika salam. Nah, sunat ketika salam itu kita batoleh kanan, batoleh kiri. Nah, jadi ke kanan, "Assalamualaikum warahmatullah." Nah, "Assalamualaikum warahmatullah." Nah, itu. Nah, kemudian sunatnya itu waktu salam itu panjangnya, nah, itu sekedar mad tabi'i. Ya kah? Kada panjang. Assalamualaikum. Nah, kayak itu aja. Assalamualaikum. La-nya tuh nah. Ya, jangan panjang banar. Kalau panjang banar kena assalatu khairum minan naum. Ya. Panjang. Anu bagarakan subuh. Nah, jadi assalamualaikum. Nah, itu sadang tuh. Jadi jangan panjang. Assalamualaikum tuh kepanjangan. Nah, sama kayak takbir, kayak takbir tuh handap aja jua, jangan panjang banar. Allahu Akbar. Nah, sadang aja, jangan Allah, kepanjangan. Nah, terlalu panjang ya bisa kada jadi. Rasa kada pas kena. Nah, jadi kita penting nih, Bapak Ibu berataan, waktu kita takbiratul ihram itu hilangkan was-was. Nah, jangan ada was-was. Kalau ai misalnya rasa kada belum masuk lagi nih, qasad ta'arud ta'yin, jangan. Yakin-yakin, jangan was-was. Jangan was-was. Waktu berwudu mintu jua. Nah, nya nah kaitu pang. Kalau berwudu kita was-was, nah kena takbir tu bisa was-was jua. Jadi mulai di wudu tu jangan was-was. Nah, basuh muka, yakin-yakin aja sudah niat. Nah, ketika banyu sampai ke muka kita, ya kah? Nah, di situ kita berniat. Nah, yakin-yakin kita niat bujur-bujur. Yakin aja niat itu pas dah. Masuk niat kita. Jangan was-was. Bilanya was-was kena pian bawudu tu lambat kena. Nah, bawudu. Nah. Ya munnya di sumur tu ya basimbah banar. Nah. Nah. Inya was-was tu jangan. Nah, takbir jangan was-was jua. Nah, kemudian sunat sesudah salam, ya kah? Nah, sunat sesudah salam itu Rasulullah. Nah, Rasulullah itu apabila sidin salam, sidin itu menyapu mulai dahi sidin ke muka. Nah, menyapu tangan nih. Rasulullah itu apabila sudah selesai sholat, Rasulullah itu mengusap. Nah, mengusap, menyapu mulai dahi sidin sampai ke muka. Nah, ini. Nah, jadi ada ijazah, ada sanad mashul jabhatain, ya, mashul jabhah, ya kah? Nah, artinya menyapu apa ngarannya, dahi. Nah, itu. Jadi Rasulullah ketika sesudah Rasulullah itu salam, Rasulullah itu menyapu dahinya dengan tangan kanannya. Nah, jadi kita ada bacaannya. Jadi kita imbah salam misalnya lah, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Nah, sini. Nah, dari Rasulullah tuh apa bacaannya? "Bismillahilladzi la ilaha illa huwar rahmanir rahim. Allahumma adhibil hamma wal hazan." Nah, gitu. Ketika "Allahumma adhibil hamma wal hazan", nah, ini menyapu ke muka. Nah, jadi tangan kita di sini, nah, di dahi. "Bismillahilladzi la ilaha illa huwar rahmanir rahim. Allahumma adhibil hamma wal hazan." Artinya apa? Ya Allah, hilangakan kedukacitaan, kesedihan, nah, di muka ulun. Nah, itu bacaannya, bacaan menyapu mulai dahi ke muka kita ketika sesudah salam. Nah, itu sunat ketika sesudah salam. Itu dari Rasulullah. Nah, itu ada anu dalilnya tadi dari Rasulullah. Makanya kita imbah salam napa? Nah, menyapu muka. Itu menuruti Rasulullah. Nah, Rasulullah bilanya sudah salam, sidin menyapu muka sidin. Nah, itu bacaannya, "Bismillahilladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahumma adhibil hamma wal hazan." Nah, itu bacaannya. Nah, kemudian sunat sesudah salam itu apa? Bawirid. Nah, ya ini sunat bawirid. Jadi imbah salam itu sunat kita membaca wirid. Nah, ya nang kita bawirid tuh. Ya kah? Nah, istighfar tiga kali, ya kah? Barang siapa, jar Rasulullah, ini Rasulullah menganjurkan, apabila kamu setelah selesai daripada sholat, sesudah salam, maka ucapkanlah istighfar tiga kali. Nah, itu Rasulullah melakukan demikian. Apabila kita mengucap istighfar tiga kali sesudah sholat, maka sholat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu istighfar tiga kali. Nah, hanyar kita bawirid, ya kah? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ya kah? Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. 10, ya kah? Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Nah, berapa? Tujuh kali. Nah, Allahumma ajirni kah ajirna kah? Hah? Ajirni kah ajirna? Ajirni. Kalau kita membaca ajirni, itu dari Rasulullah. Nah, jadi nenek. Jadi munnya kita membaca ajirni, itu dari Rasulullah. Rasulullah membaca itu, "Allahumma ajirni minan nar." Nah, jadi kita meumpati Rasulullah, "Allahumma ajirni." Jar almarhum Abah Guru Sekumpul, membaca "Allahumma ajirni" itu jangan diubah, "ajirna". Itu jar Guru Sekumpul tuh. Jadi amunnya kita bawirid, jar Abah Guru Sekumpul, bilanya membaca "Allahumma ajirni", jangan diganti "ajirna". Walau sembahyang berjamaah. Yang kaitu, inya ahli nahu, ahli sorof nih. Apabila bajamaah, ajirna jar. Jadi urang membaca ajirni salah tu jar. Gasan sorongan ujar. Nah, jadi jangan menyalah-nyalahakan dulu. Bilanya urang membaca ajirni bujur, itu Rasulullah nang diumpati. Kalaunya ajirna bujur haja jua. Inya baanu tadi, ba apa ngarannya, basorof ngarannya. Ajirna tu kan urang banyak ngarannya. Diulahnya jamak. Nah, tapi kalaunya dari Rasulullah itu jar Abah Guru Sekumpul jangan diganti-ganti. Allahumma ajirni haja. Cuma itu pang kebiasaan sudah bilanya bajamaah tu ajirna jar. Lalu menyalahakan, ada nang bersuara pamalar banar ujar. Nah, dipadahinya pamalar. Urang ajirni dipadahinya pamalar. Hati-hati tu, bilanya madahi pamalar tu, kalu tasambati Nabi. Nah, jadi baamaliyah ini, baamalan, baamaliyah ini kita nang bagus banar maumpati nang dibaca Rasulullah. Nah, itu. Jadi Allahumma ajirni haja, bajamaah kah, sarongan kah. Artinya bilanya kita membaca Allahumma ajirni, ni Rasulullah kaini nah. Nah, kaitu tu itba ngarannya tu. Nah, itu itba ngarannya. Apa arti itba? Maumpati Rasulullah, kada baulah-ulah saurang. Nah, jadi ingatakan nih, nya ada nang basambatan kaitu pian. Bahadapan wan ulun tu kaitu tu, nu koler jua bahualan nih. Kada jadi baras jua. Nya kada jadi baras jua pe. Biar jadi baras gin koler jua. Menyalahi kena. Jadi jar Abah Guru Sekumpul, bilanya membaca Allahumma ajirni, jangan ajirna. Umpati Rasulullah aja jar sidin. Rasulullah, kita umpati Rasulullah, Allahumma ajirni. Nah, nang kedua, nang jangan diubah nih. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Nah, ada kalau nang sebelum subhanallah. Tulijul laila fin nahari wa tulijun nahar. Wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasya'u bighairi hisab. Ilahi. Nah, ilahi. Ilahi ya Rabbi subhanallah. Nah. Allahumma a'inni ala dzikrika wa husni apa? Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ilahi ya Rabbi. Nah, kaitu aja. Subhanallah. Nah, kaitu aja gin. Nah, itu jar Guru Sekumpul, itu Rasulullah jua nang membaca. Jangan diubah. Jangan diubah. Ai, kalau misalnya urang membaca pang, Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika, bujur haja jua. Cuma nang membaca Allahumma inna ala dzikrika ini jangan menyalahakan Allahumma inni ala dzikrika. Karena bilanya menyalahakan, urang maumpati Nabi bacaan. Nah, itu. Nah, mudah-mudahan kita dibantu, ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ingatakan itu tuh. Allahumma ajirni minan nar tujuh kali. Nah, jangan diubah, biar aja itu aja. Nah, kemudian Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik, ilahi ya Rabbi. Kada usah ilahana ya Rabbana, kada usah. Kada usah. Ilahana ya Rabbana itu kada usah. Kenapa? Karena mun handak maumpati Rasulullah, ya itu bacaannya. Nah, itu bacaannya. Nah, itu sunat kita. Nah, ini menyapu muha tadi, ya kah? Nah, kemudian ada doa-doa nang kita itu nang kada disunatakan menyapu ke muha waktu doa kunut. Nah, kita doa kunut tuh nah. Allahummahdina. Nah, kalau nya bakunut Allahumahdina. Jangan Allahumahdini menjadi imam. Nah, itu kawa itu. Nah, itu memang ada perintah. Kalau nya sarongan Allahumahdini, kalau nya bajamaah Allahummahdina. Nah, jadi kalau nya kita berdiri berdoa, doa kunut, ya kah? Nah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nah, kada sunat menyapu ke muha. Kenapa? Karena Rasulullah itu berdoa ketika kunutnya kada menyapu ke muha. Nah, jadi ya kada disunatkan. Nah, berarti bilanya kada sunat apa? Bisa makruh. Nah, jadi doa kunut tuh kita langsung turun aja, langsung tangan kita. Dan tangan kita itu langsung turunakan aja. Jangan sampai ke bawah aminnya ini, jangan. Jangan. Aminnya ini nah. Bila sudah tuntung turunakan aja lagi, kada apa. Jangan nang kayak ini. Nah, sampai turun. Jangan. Kalau ya kan sampai apa? Oke, nah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah, kayak itu jangan. Jangan sampai turun, jangan. Turunakan aja. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Nah, turunakan aja lagi, kada apa ai. Allah, kada apa-apa. Nah, jadi ngatakan waktu kunut tuh dua itu perlu diperhatikan, jangan disapuakan ke muha, kemudian turunnya jangan apa? Nah, tangan kita dianuakan aja turun tuh. Nah. Nah, itu di antara apa? Sunat-sunah. Nah, sunatnya sesudah apa? Sesudah salam tadi. Nah, bawirid, ya kah? Nah, kemudian syarat-syarat salam itu pertama, ya kah, memakai alif lam, dhamir mukhatab dan mim jamak. Jadi salam itu memakai alif lam, alif lam syamsiah ngarannya. Assala. Jadi sinnya betasdid. Sinnya itu betasdid. Assalamualaikum. Nah, itu. Assalamualaikum. Nah, itu. Kada boleh ditambah atau merubah lawan makna. Ditambahi kada boleh hurufnya, dikurangi kada boleh. Assalamualaikum tadi kada boleh ditambah hurufnya dan kada boleh dikurang. Contohnya ditambah apa? Assalamu wa alaikum. Nah, bertambah waw. Itu kada boleh. Kada sah nah. Nang bakurang pang. Nang bakurang contohnya misalnya salamu alaikum. Salamu alaikum, salamu alaikum. Hilang alifnya. Nah. Atau misalnya assamu alaikum. Nah. Mengurangi huruf jangan, menambahi huruf jangan. Nah, itu waktu salam. Nah, kemudian menghubungkan lafaz assalamu dengan alaikum. Assalamu alaikum. Nah, kayak itu. Jadi jangan assalamu. Assalamunya aja, alaikumnya hilang. Jangan. Nah, itu. Nah, kemudian mualat. Arti mualat ini jangan terpisah. Nah, jangan terpisah nang lama antara assalamu dengan alaikum. Nah, Nah, kemudian nang keempat menghadap kiblat dengan dadanya. Nah, jadi posisi kita salam itu dada ini tetap nang betoleh itu ini aja. Assalamualaikum warahmatullah, ini aja. Nah, nang betoleh dada jangan. Dada ini tetap ke kiblat. Jadi jangan umpat dada nih. Assalamualaikum. Nah, bila ini taumpat, taubah kiblat kita. Nah, hati-hati kita. Nah, kemudian kita sembahyang tuh jangan jua waktu kita sujud tuh nah. Waktu kita sujud, umpama kita betapih atau misalnya, ayo betapih lah. Betapih itu kan ada celah. Jangan sampai kita itu waktu sujud mata kita itu cangang ke belakang. Apalagi kelihatan kupiah kawan di belakang. Siapa garang di belakangku nih jar. Allahu Akbar, pas sujud menilik. Nah, itu mata kita kada ke kiblat lagi ya. Nah, jadi jangan tilik-tilik. Nah, jadi menghadap kiblat dengan dadanya, ya kah? Nah, kemudian jangan bermaksud memberi khabar saja. Artinya bagi imam, ya kah, ada qasad di samping memberi khabar bahwa sembahyang ini disudahi dengan salam. Di samping dari itu apa? Yaitu qasdud zikir, yaitu qasadnya zikir. Nah. Yang keenam, mendatangkan salam di waktu duduk dan memperdengarkan akan dirinya. Nah, jadi salam ini waktu kita duduk, duduk tasyahud akhir. Dan kita memperdengarkan akan diri kita. Nah, apa nang kita ucap assalamualaikum tadi? Talinga kita mendengar, jangan kada mendengar. Nah, otomatis nih harus ada basuara. Ya kah? Nah, assalamualaikum warahmatullah. Nah, kadangaran, sekira kadangaran. Pandangaran kita. Jangan kada kadangaran. Amun kada kadangaran, kena kada soh salamnya. Nah, itu. Jadi bersuara ai lah. Nah, bersuara. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, kemudian yang ketujuh, jangan menambah atau mengurang yang merubah makna. Ya, nah. Kemudian yang ke-13 daripada rukun sembahyang, penjelasannya yaitu penjelasan tartib. Tartib artinya menurut aturan yang telah ditetapkan, artinya kada boleh tapapa hurup. Itu tartib. Arti tartib itu bersusun rukun-rukunnya. Nah, contoh seperti misalnya kan apa, ruku dulu hanyar i'tidal. Nah, ruku, i'tidal, ya kah? Nah, itu. Ruku, i'tidal, sujud. Nah, kada boleh sujud bedahulu hanyar ruku. Nah, kada boleh. Nah, itu kada tartib ngarannya. Jadi tartib itu bersusun menurut aturan, ya kah? Kecuali niat dan takbiratul ihram. Nah, niat itu bebarengan, baumbai lawan takbiratul ihram. Nah, itu satu paket. Niat lawan takbiratul ihram itu satu paket. Nah, kada kawa beurutan. Takbir dulu hanyar niat, kada boleh. Atau niat dulu hanyar takbir, kada boleh. Kada sah. Jadi nang ngaran niat itu andaknya di ketika takbiratul ihram. Nah, ini aja nang kada besusun. Nang kada besusun tuh ini aja. Arti kada besusun tuh artinya kada satu-satu. Kalau niat dulu misalnya kan, niat dulu hanyar takbir, kada boleh. Nah, ini penting lawan kita nih lah. Ada ngarannya istihdarun niyah, menghadirkan niat sebelum takbir. Nah, itu sunat. Istihdarun niyah artinya menghadirakan niat sebelum takbir. Menghadirakan niat itu bisa kita itu haratan Waktu kita berjalan menuju saf bisa, atau waktu kita berdiri, atau istihdharun niyah itu bisa jua waktu kita berabah-rabah bisa. Menghadirakan niat, menghadirakan niat apa, sembahyang apa nang kita gawi. Nah, itu istihdharun niyah ngarannya. Artinya sahajaku sembahyang fardu maghrib misalnya kan. Nah, itu ngarannya istihdharun niyah, menghadirkan niat, tapi itu lain niat. Nah, lain niat. Nah, niat itu apa? Niat itu ketika takbiratul ihram. Ngarannya apa? Imbi'asun nafsi. Nah. Imbi'as. Jadi nang pertama istihdharun niyah di hati, menghadirakan niat dalam hati. Nah, nang kedua, nang dimaksud dengan niyah itu apa? Imbi'as. Imbi'asun nafsi, imbi'asul qalbi, nah niat tadi. Artinya ada kesadaran, kesengajaan untuk mengerja sembahyang. Nah, itu niat. Jadi ada istihdar, ya kah? Ada ngarannya imbi'as. Nah. Ada kesadaran, aku ni sembahyang. Nah, sahajaku sembahyang, menyanghaja sembahyang. Nah, itu imbi'as. Nah, jadi niat dan takbiratul ihram. Nah, kemudian yang kedua, Fatihah dan berdiri. Nah, jadi Fatihah itu waktu berdiri. Karena berdiri bagi nang kuasa, ya kah? Itu termasuk rukun. Nah. Kemudian yang ketiga, tasyahud akhir, sholawat dan duduk. Nah, ini sepaket jua. Kada kawa dipisah maksudnya. Jika sengaja tidak menurut tartib, ya kah, kada menurut aturan nih, seperti mendahulukan sujud dari ruku, maka sembahyangnya batal. Nah, batal sembahyang kita. Jadi mesti wajib tartib. Nah, itu. Nah, kemudian sunat-sunat ab'ad. Pertama, membaca kunut pada rakaat kedua sembahyang subuh dan i'tidal pada rakaat akhir sembahyang witir paruh kedua bulan Ramadan. Nah, jadi sunat ab'ad itu membaca kunut pada rakaat kedua sembahyang subuh dan separuh kedua di bulan Ramadan. Nah, rakaat akhir. Nang kedua, berdiri bagi kunut tersebut, sunat ab'ad. Nang ketiga, membaca tasyahud awal dan duduknya, sunat ab'ad. Nah, oleh karena itu, kalau kita kada ingat membaca tasyahud awal, nah, itu sah aja sembahyangnya. Tasyahud awal nih kada ingat. Kemudian yang keempat, bersolawat atas Nabi pada tasyahud awal dan keluarga Nabi pada tasyahud akhir. Nah, wa ala ali sayyidina Muhammad pada tasyahud akhir. Nah, itu sunat ab'ad hukumnya. Jika sunat ab'ad tertinggal, sunat ditapal dengan sujud sahwi. Nah, kalau kita subuh kada ingat bakunut, ya, kada ingat bakunut. Nah, kemudian kita umpama ketika sujud atau duduk antara dua sujud, keingatan kita kada ingat bakunut. Nah, maka kita sunat menutupinya atau menyempurnaakannya dengan sujud sahwi. Nya kada ingat. Atau kita kada ingat tasyahud awal. Sembahyang maghrib tadi umpama kita, nah, tasyahud awal kada ingat, langsung berdiri aja. Langsung ke rakaat nang ketiga. Nah, kada ingat. Nah, sebelum salam, kena sujud sahwi. Cara pelaksanaan sujud sahwi ini, sebelum salam itu kita duduknya duduk tasyahud awal atau duduk antara dua sujud. Itu caranya. Jangan tasyahud akhir. Kalau duduk tasyahud akhir, berarti kita tagawi rukun sudah. Tagawi rukun. Jadi ingatakan, kalau handak sujud sahwi, duduknya itu duduk tasyahud awal atau duduk antara dua sujud. Apa nang kita baca? Nang kita baca bacaan tasyahud akhir. Kita baca. Tuntungakan dulu duduk, apa ngarannya, bacaan tasyahud akhir sampai doa-doanya tuntung. Nah, misalnya baru kita sujud. Nah, sujud. Sujud itu kita berniat. Waktu sujud itu berniat. Nah, sahajaku sujud sahwi. Jangan kada berniat. Kalaunya kada berniat, ya kah? Maka sembahyangnya batal. Itu bagi imam atau sembahyang sarungan. Jadi kalau sembahyang berjamaah, imam nih berniat nih inya sujud sahwi itu berniat. Kalau makmum kada apa-apa, inya maumpati imam aja, imam salah, salah jua kan. Imam batal, batal jua. Nah, jadi ingatakan tuh, bilanya nang jadi imam atau kita sembahyang sarungan, sujud sahwi itu berniat kita. Nah, sahajaku sujud sahwi. Nah, kayak itu. Kalaunya kada berniat sujud, itu dianggap kena menambah rukun. Kan jadi pertanyaan nih, berapa sujud nih kan? Jadi pertanyaan kalau, kenapa ya jadi sujud aja? Nah, jadi berniat sahajaku sujud sahwi. Niatnya di mana? Di hati. Nah, sujud dua kali ya kah? Allahu Akbar. Subhana man la yanamu wa la yashu. Atau subhana rabbiyal a'la wa bihamdih aja kada apa-apa. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih aja kada apa-apa. Tiga kali. Atau subhana man la yanamu wa la yashu. Nah, kemudian duduk antara dua sujud, ya kah? Nah, sama aja, Rabbighfirli warhamni wajburni kan. Nah, habis itu sujud lagi, Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih atau subhana man la yanamu wa la yashu. Langsung kita duduk tasyahud akhir. Allahu Akbar. Langsung salam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, kayak itu caranya. Kada usah baca tasyahud lagi. Nah, kada jadian. Nah, langsung salam, ya kah? Lapas kunut, Allahummahdini fiman hadait. Nah, ini sarungan nih. Wa'afini fiman afait, wa tawallani fiman tawallait, wa barik li fima a'tait, wa qini syarra ma qadait. Nah. Nah, di situ imam itu berdiam, ya kah? Nah, kada benyaring maksudnya. Nah, lalu jamaah membaca jua, "Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik." Ya kah? Nah. "Wa innahu la yadhillu man walait wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait, falakal hamdu ala ma qadait. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam." Nah, ya kah? Nah. Turun naik lagi. Nah, hingga situ doanya tuh. Nah. Nah, lalu biasanya ada jua, "Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin." Bujur haja jua. Nah, bujur haja jua tuh. Kalau beda-beda kena kan. Ada nang kan salam aja ada jua. Nah, ya kalau Adanya menambahi kena, "Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin." Bujur haja jua. Nah, bujur haja. Nang kada bujur tu kada bakunut. Bujur haja itu. Ada nang panjang pada itu lagi jar. Bujur haja. Bujur haja jua. Nya kunut tu ada nang handap, ada nang panjang. Artinya, ya Allah, berilah petunjuk aku beserta orang-orang yang Engkau beri petunjuk, berilah keselamatan bagiku serta orang-orang yang Engkau beri keselamatan. Tolong memerintah bagiku beserta orang-orang yang Engkau beri pertolongan memerintah, dan beri berkah bagiku pada apa yang telah Engkau berikan, dan peliharakan aku dari kejahatan yang telah Engkau tetapkan, karena Engkau orang yang menghukum dan tiada dihukum atas Engkau, dan tiada hina orang yang Engkau tolong, dan tiada mulia orang yang Engkau musuhi. Maha suci Engkau, ya Allah, dan maha tinggi bagiku puji yang telah Engkau hukumkan. Minta ampun aku akan Engkau dan taubat aku kepada Engkau, dan mudah-mudahan memberi rahmat Engkau atas penghulu kami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan keluarganya dan sahabat-sahabatnya, dan memberi kesejahteraan. Nah, kemudian sujud sahwi. Wallahu a'lam bishawab. Ulun minta halal, minta ridho, ampun maaf dunia akhirat lawan pian berataan. Mudahan apa nang kita baca ada barokahnya, ada manfaatnya. Mudahan kita selamat dunia akhirat, beberkat dunia akhirat, hidup beriman, mati beriman, masuk surga bighairi hisab. Mudahan kabul segala hajat, panjang umur, sehat badan. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq, wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa miqdarihil azim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fi rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nar, wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma akhtim lana bi khatimis sa'adah, waj'alna minal ladzina husna wa ziyadah, bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syafa'ah, wa ala ali dzawi siyadah. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyin ummiyin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.